24.000? Wie schaut denn aus? Was gibt's denn 24.000? Midlife Crisis. Ich brauch die nick. Der Luke pennt immer noch. Und wir werden dann nach der Geburtstagsfeier in die Zukunft reisen, tät ich sagen. Die Abschlusszeremonie. Ja, bloß nick. Mazzy Nerb. Komisch. Spreedel. Hat sich mit einem Vampir angefreundet. Echt? Wann war denn das passiert? Böser Zwerg. Warte mal. Und der böse Zwerg, wie viel ist der wert? Über 1000 Simoleons. Geil. Her damit. Aufsammler. Der böse Zwerg. Können wir den basteln, ha? Schaut nix aus. Aufsammler. Bastel die. So, der Frühling. Dauert immer noch en Tag. Ja, gute Frau, kennt sich aus. Ein Outfit planen. Du, mit Blick, Kiwi. Der sperrt sich draußen. Da mal was zum Tor. Wie schaut denn aus? Sie wollen nicht arbeiten? Warum nicht? Du, so mit das Grüne da. Gehört das ja so? Schon, oder? War so geplant. So, der Zeitungsbengel. Der Bohnenstängel, typisch. Wer sonst, gell? Also, mein Lucky, steh mich auf. Oh, wer flucht doch? Die Filomena, die wieder. Also, wie kummt die her? Ich glaab, den müssen mer noch e bissje mehr umstylen. Shug. Ermittler. Oder der Feuerwehrmann. Tagespflege. So was gibt's aa. Nemme mer. Aufgaben, Freundschaft mit Kindern. Ja, um Gottes Willen. Kannt in einer Katastrophe enden. Und er verdient jetzt 100 Simoleons in der Woche. Da gehen Sie in den Outfit. Auf den Strich? Nee, oder? Ach so. Die wollten noch ins Rathaus, oder? Zur Diplomübergabe oder so. Die Abschlusszeremonie. Hätt ich schon gemeint, ich möcht aa schaffe gehen. Ja, nee, grad noch. Den alten Deppen haben se daheim lassen. Also, der fahrt mit dem Polizeiauto noch. Natürlich. Mach ich aa immer. Bumm festhalten, die Gschwendtners kommen. Die größten Chaoten in der ganzen Stadt. Jolande, wo is die Fiona? Ja gut. Jetzt hat's ein Killer-Virus. So schnell geht's. So, auf dem Winterfest is aa nix los. Wobei, da fetzen se wieder im Kreis schee. Jared. Ja, schee mal. Ein Rock'n'Roller. Also, sie tut das Snowboarden. Wird damit schee. Oh Gott, da hängen null drin. Jetzt ist was, ey. Kann ich da aus der Schule, oder? Könnt mir gerne noch mit der Schule. Diplom und Preis hat er gekriegt. Was war denn für ein Preis? Er war prädestiniert, andere zu beleidigen. Respekt. Ja, Mona, was ist mit dem Zauber? Entspannen, ne, Mann? Heimgeh. Ja, haben wir denn Jobangebote? Schaut nicht so aus, ha? Gelegenheiten. Oder scheinbar nicht, gell? Moment, ja, duschen, dann Brotzeit. Redazine. Nashtubi. Oh. Pass auf, seit Diplom. En Oberstufendiplom, do schau her. Emol do her. Nakala. Chilakadu. 1300. Woher kemmen die? Ach so, Urlaubsgeld. Abara. Kulashni. Minsala. Nargle. Ja, do is ja de Quicknick. Kummt der her. Ab und zu muss, do kummt der her, wie de letschte Depp schun. Computer reparieren. Der hier. Nie gedacht. Oh, wart emol. Prost, Mora. Oh. Seal Dalvoda. Duo Glabiglar. Ja, gute Frau, schleicht dich mol. He's rack. Trellian. Oh, Kuswa. Bitte tunen, gell? Damit mer aufsteigen. Oh, Squog. Das Level 6 hammer erreicht. Ribble Ferorgets. Roof Narkle. Junie. Nanama. Kocher, ach so, am Fernseher. Wart emol, gute Frau, du kannst genauso gut aufs Klo gehen. Und schreien müssen mer auch noch. So, guck mol. Wie han die eingekleidet, Joey? Nagash. Abimi. Oh, Jemblar. So, Meister Alois. Makanu. Zabazi. Ja, ich immer. Profi-Ermittler. Lord. Gibbs. Du, sag mol, wer kennt uns eigentlich? Eigentlich kann mer uns e Kaffeemaschin leisten. Und da gönnen mer uns, was hammer dann da? Der Luftomatik. En Getränkeautomat. Der beste auf dem Markt. Schaut so aus. 1400. Wobei, gönnen mer uns. Den pflanzen mer. So, hier, da die Sung. Du, wart emol. Bissel ausbauen, seht das. Wobei, da hat mer noch Platz. Meine Küche is ja groß genug, oder? Ribble Ferorgets. Ribble Ferorgets. Bimzart? Fraggle. Sneeg. So, sie schreibt, sie hängt schon wieder vorm Fernseher rum. Oh. Simba Kampul. Zelkor. Abimi. Mokka Chai. Wobei, du, wart emol. Ja, gute Frau, servier mol was. Lorgle. Ribble.